เทรนด์น้ำเชื้อโคนมโลก 2021 และเทรนด์น้ำเชื้อไทยในปีนี้เป็นอย่างไรเลือกน้ำเชื้อโคนมอย่างไรดูค่าอะไรบ้างมาฟังจากแขกรับเชิญพิเศษจากผู้ผลิตน้ำเชื้อโคเบอร์ 1ของโลกส่งตรงจากประเทศสหรัฐอเมริกาครับสวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับรายการฟาร์มทอล์คคุยเฟื่องเรื่องฟาร์มค่ะเราจะมาคุยเฟื่องเรื่องฟาร์มทุกเรื่องน่ารู้ในแวดวงปศุสัตว์กันนะคะวันนี้รุ่งนะคะจาก CPF Feed ค่ะแต่ว่าไม่ได้มาคนเดียวนะคะวันนี้เนื่องจากเป็นเรื่องของน้ำเชื้อโคค่ะวันนี้นะคะเราก็เลยมีพิธีกรรับเชิญพิเศษหนึ่งท่านนะคะเป็นคุณหมอค่ะที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องสัตว์เคี้ยวเอื้องนะคะขอต้อนรับพิธีกรรับเชิญของเราเลยค่ะนายสัตวแพทย์อาทิตั้งต่อฤทธิ์ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับผมหมอชัยจากทีมวิชาการอาหารสัตว์เคี้ยวเอื้อง CPF ครับค่ะวันนี้ก็เลยได้รับเกียรติจากพี่ชัยนะคะขออนุญาตเรียกแบบเป็นกันเองเราจะได้รีแลกซ์มากขึ้นนะคะก็วันนี้พี่ชัยก็ให้เกียรติมาอยู่กับเราตรงนี้แล้วนะคะตอนนี้ก็คือดูแลด้านวิชาการอาหารสัตว์เคี้ยวเอื้องใช่ไหมคะใช่ครับผมเป็นทีมวิชาการที่สนับสนุนทีมขายอาหารโคครับก็คือไปช่วยดูแลเกษตรกรใช่ครับก็คือดูแลลูกค้าอาหารโค CPF ครับในเรื่องของทั้งสุขภาพด้วยใช่ครับทั้งสุขภาพทั้งเรื่องของอาหารแล้วก็เรื่องของการจัดการครับค่ะวันนี้ก็เลยเป็นเกียรติกับรายการ Farm Talkอีก1 EP นะคะที่ได้พี่ชัยมาร่วมค่ะแล้วก็เราสองคนก็จะมารับหน้าที่เป็นพิธีกรด้วยกันสำหรับ EP นี้นะคะเป็น EP ที่20แล้วค่ะ20 EP แล้วเหรอครับใช่พี่ชัยเคยดู Farm Talk ไหมคะเคยดูตอน EP ที่เป็นเรื่องของการจัดการตัวอาหารหยาบตัวข้าวโพดหมักครับอ๋อค่ะใช่เพราะว่าพี่หมอหนึ่งก็มาเป็นแขกรับเชิญของเราด้วยนะคะก็ทราบไหมคะว่ามีช่องทางรับชมย้อนหลังด้วยหรือว่าวันนั้นดูสดหรือว่าดูย้อนหลังพอดีวันนั้นเป็นวันพฤหัสผมจะติดธุระก็เลยมาดูย้อนหลังในวันรุ่งขึ้นครับโอเคค่ะเรามีช่องทางรับชมย้อนหลังนะคะ4ช่องทางด้วยกันค่ะช่องทางแรกก็คือ Facebook นะคะ CPF Feed ค่ะส่วนช่องทางที่2ค่ะเข้าไปดูกันได้ใน YouTube นะคะก็คือ CPF Feed Solution ค่ะและช่องทางที่3เข้ามาติดตามกันได้นะคะในนั้นเราก็จะมีการแจ้งข่าวสารต่างๆก็คือใน Line Official Account ค่ะ Search ID @CPF Feed นะคะและช่องทางสุดท้ายค่ะพลาดไม่ได้เลยค่ะช่องทางนี้นะคะมีข้อมูลข่าวสารความรู้มากมายรวมถึงเกี่ยวกับเรื่องของโคนมโคเนื้อด้วยนะคะก็คือ www.cpffeedsolution.com นั่นเองค่ะมีถึง4ช่องทางด้วยกันใช่ครอบคลุมทุกแทบจะทุกอันแล้วแต่ยังไม่มี TikTok ไว้เรามาเริ่มกันได้ใช่แล้ววันนี้เราก็จะมาคุยกันในเรื่องของน้ำเชื้อโคเพราะว่าทราบมาว่าปกติเนี่ยเวลา CPF ไปให้บริการนะคะเราก็จะให้บริการครอบคลุมถึงในเรื่องของพันธุ์สัตว์อาหารสัตว์แล้วก็บริการวิชาการใช่ไหมคะใช่ครับแล้ววันนี้เราก็เลยมีในส่วนของพันธุ์สัตว์ซึ่งเกี่ยวกับโคก็ต้องเป็นตัวน้ำเชื้อนั่นเองเพราะว่าคงไม่มีใครแบบขายวัวพ่อพันธุ์ตัวเป็นๆเข้าไปผสมครับแล้วความพิเศษของวันนี้ก็คือเราได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญนะคะซึ่งแขกรับเชิญของเราเนี่ยก็พี่ชัยเกริ่นไปแล้วว่าเป็นผู้ผลิตน้ำเชื้อโคเบอร์ 1ของโลกใช่ครับจากบริษัท Worldwide ครับซึ่งเป็นพาร์ทเนอร์กับเราใช่ครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งก็ยังเป็นนักวิชาการที่มีความรู้แล้วก็ความเชี่ยวชาญเป็นอย่างมากนะคะก็คือพี่หมอหนึ่งคุณหมอวีริศนั่นเองเพราะว่าพี่หมอหนึ่งเนี่ยไม่ได้ดูแค่ในประเทศไทยเวลาใครไปต่างประเทศมีอะไรก็คือปรึกษาแกตลอดนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะได้รับความรู้อย่างมากเลยทีเดียวและอีกอย่างหนึ่ง Worldwide ที่เป็นพาร์ทเนอร์กับเราเนี่ยก็คือมีอายุถึงครบ50 ปีใช่ครับในปีนี้ครับค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยประสบการณ์50 ปีก็น่าจะเป็นเครื่องยืนยันได้ว่าความเชี่ยวชาญในเรื่องของน้ำเชื้อเนี่ยก็น่าจะมีสูงเลยทีเดียวใช่ครับก็คือจากประสบการณ์50 ปีนี้ทำให้เรามั่นใจได้ว่าน้ำเชื้อของบริษัทโบไวไซเนี่ยก็จะต้องมีอะไรที่พิเศษกว่าบริษัทอื่นๆแน่นอนครับถ้าอย่างนั้นตอนนี้แขกรับเชิญของเราก็พร้อมที่จะพูดคุยกับทุกท่านแล้วนะคะและพร้อมจะแลกเปลี่ยนประสบการณ์แล้วไปพบกับแขกรับเชิญของเราเลยดีกว่าค่ะครับ
เอาล่ะค่ะพี่หมอชัยคะวันนี้เรามีแขกรับเชิญ2ท่านด้วยกันนะคะซึ่งทั้ง2ท่านเนี่ยก็พร้อมที่จะพบกับผู้ชมรายการฟาร์มทอล์คของเราแล้วนะคะสำหรับท่านแรกค่ะครับหลายๆท่านคงจะคุ้นหน้ากันเป็นอย่างดีเพราะว่าเคยมาเป็นแขกรับเชิญให้กับเราแล้วมาพูดคุยกับเราในตอนของราชาอาหารหยาบนั่นก็คือข้าวโพดหมักนั่นเองนะคะและในวันนี้ค่ะก็มาอยู่กับเราที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะคะก็คือนายสัตวแพทย์วีริศวุฒิรณฤทธิ์รองกรรมการผู้จัดการด้านวิชาการอาหารสัตว์เขียวเอื้องค่ะและแขกรับเชิญอีกท่านหนึ่งของเรานะครับซึ่งคอนเฟอเรนซ์มาไกลจากประเทศสหรัฐอเมริกาเลยนะครับท่านเป็นผู้ดูแลด้านการเทรนนิ่งแล้วก็โปรแกรมพันธุกรรมโคนมนะครับจากบริษัท Worldwide นะครับท่านเป็น Director of Training and Genetic Program for Worldwide Limited ขอต้อนรับคุณ Rebecca Mass ครับค่ะขอเชิญทางพี่หมอหนึ่งนะคะแนะนำตัวให้กับแขกรับเชิญรายการฟาร์มทอล์คได้รู้จักกันอีกรอบนึงค่ะครับผมชื่อจริงนะครับชื่อนายสัตวแพทย์วีริศวุฒิรณฤทธิ์นะครับผมจบการศึกษาจากคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับก็เดี๋ยวขอเล่าประวัติการทำงานสักนิดนึงหลังจากจบแล้วเนี่ยผมทำงานอยู่ที่อสคนะครับประมาณ3 ปีเป็นนายสัตวแพทย์รักษาวัวนะครับหลังจากอสคแล้วเนี่ยผมก็มาจอยอยู่กับบริษัทกรุงเทพอาหารสัตว์ก็คือในเครือ CP นะครับในตำแหน่งเป็นtechnical เป็นตำแหน่งบริการวิชาการนะครับแล้วก็ในปีพศ2001นะครับผมก็มาจอยอยู่กับสำนักวิชาการอาหารสัตว์นะครับก็อาหารสัตว์การออกสู่อาหารวัวนะครับการทำงานวิจัยด้านโคนมนะครับแล้วก็บริการวิชาการนะครับถ่ายทอดความรู้เทคโนโลยีต่างๆทั้งจากที่เราไปเรียนรู้ต่างประเทศหรือว่าเราได้ทำจากที่ฟาร์มเราเองเนี่ยถ่ายทอดให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมนะครับเพื่อเอาไปใช้ประโยชน์ครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ทาง Rebecca แนะนำตัวนะครับ Rebecca can you please briefly introduce yourself to the audience Yeah, so I'm Rebecca Mast, and as you said, I'm the Director of Genetic Programs and Training for Worldwide Sires. And I've been working for Worldwide Sires for the last 9 years. And that is 9 years of the total of 50 years that Worldwide Sires has been a company. We're celebrating our 50th year this year, which is quite exciting for us. But I grew up in California on a dairy, and my family continues to have a dairy farm, milking cows in California, and that's really how I started to love genetics. My grandfather and my father were really passionate about breeding better cows, and I shared that same passion and enjoy working with people around the world to try to make continued progress on their dairy farms. And that's what led me to working for Worldwide Sires. Okay เดี๋ยวเราไปที่คำถามแรกที่เราอยากจะทราบกันเลยดีกว่านะคะครับRebecca we will start with the first question with you how is the world trend of bull semen in 2021 and what is the direction of worldwide science Yeah, so that's a really great question. And I think to answer that, in some ways, we almost need to take a step back as we talk about the trend of and looking for what is the trend going to be for the future of the dairy industry. And so here we can see a slide just looking at what the future of the industry is going to be. Because when we think about genetics and selling semen, we're really focusing on how are we going to increase the supply of milk in the future. And we're recognizing as we look into the future that the global population is going to keep increasing. We expect in the next 50 years to have an increase of 28% of the number of people. And that means there's going to be more milk required. But what's really interesting as we look at some of these global trends for the future is that the number of dairy farms is going to be decreasing. And in this same time period, we expect that there's going to be a decrease
by almost 50% of the number of dairy farms. And so what we find globally is as we're selling semen, we're really working with those farms that are progressive and they're thinking about the economic future of their farm. They're really looking at their farm as a business. It's not just something that they do as a family in a really small way, but they're very business focused. And so that's where, as we think about the future, we want to keep helping our customers to make sure that they can be some of those farms that remain into the future. So when they're looking at genetics, they're looking for what kind of progress can make them sustainable. And one of the things that historically we've been looking at and really focusing on globally, and especially in the US, is improving milk production. So on this slide, what we can see is the trend in production in the US over the last 20 years. And the reason I put from 1995 to 2015 on this slide is because what we do every 5 years is we have a base change. And so for the genetic expression of all of these traits, we always want to be comparing to animals that were born within the last 5 years. And so the current base population in the US was animals that were born in 2015. And so for some of the farmers who watch genetics closely, they might have noticed that some of the PTA values, like for milk, have suddenly decreased in 2020. And they were probably saying, why did these numbers decrease if we're making genetic progress? Well, the reason is we can still see the production improvement in this blue line, but every 5 years they readjust this to be a new zero. So today, the current base population, or a zero for milk, is telling us actually that the daughters of the bull in a mature lactation are expected to produce over 12,000 kilograms in their lactation. And so that's just to give you an idea of how much progress keeps being made. And even if you see a zero for something like PTA milk, it actually is a very high level because they're always readjusting that base population. And that can be something that causes a lot of questions. But what we recognize is that genetics have to work together with management to get the best genetic expression. And so around the world, we have more and more emphasis on improving management and making sure that cows are well cared for in order to get that high level of production. Another area, so one of the areas that we've seen a lot of genetic progress is in milk production, but another area is in animal health. And one of the things that we've really seen improve is somatic cell score. And somatic cells are an indication of a problem in the udder. So we want to have very low amounts of somatic cells in the milk because that's telling us that the udder is healthy. And so what we can see is that this is also a genetic trait that over the last 20 years, you can see on the blue line, we've made continual progress in reducing somatic cells, which gives us an indication that we have cows with healthier udders who are producing higher quality milk. Now, again, this is a genetic improvement, but that has to be combined with improved management. And so we're always trying to talk about and focus on how do we make those two things come together in order to really improve the genetic expression. And that's where, again, looking at the base population, but when we talk about profitability and
profitability of our herds and the impact of semen and genetics, we are always looking with the genetics, having a 3 to 5 year investment, because the semen that we sell today for use in our customers' farms, those calves are not going to be born for 9 months. And then if those calves are raised properly, they will be giving birth to their first calf when they're about 2 years old. So that's a 3 years, about 3 years down the line before you start getting a return on investment. And then it's 5 years before those animals reach maturity. So we have to be improving our management as well through all that time. We can't just say, oh, we bought better genetics and we'll wait for those genetics to come in. We have to keep caring for our cows in the meantime so that when those genetics do enter our herds, we can get maximum profitability. And in that as well, one of the things that's really been looked at more and more globally is the additional traits that are available that impact our profitability. And so at Worldwide Sires, we genomic test all of our bulls, and the standard for the industry in the US is to genomic test everything and look at the CDCB traits. So the CDCB is the Council on Dairy Cattle Breeding, and any animal that's genomic tested in the US is going to have a CDCB evaluation, and it's going to be looking at production traits and reproduction, some of the traditional traits like productive life, somatic cell score, calving ability, and functional type. But the additional traits that are now available are these Zoetis cow wellness traits and also the calf wellness traits. And at Worldwide Sires, we've made an investment to test all of our bulls on these additional traits, because globally we see our customers really needing more information about disease resistance and reducing animal health problems like mastitis or metritis or lameness, and creating calves that are healthier and able to live. And so that's really how we've seen the shift over time from really focusing on individual traits like milk production to really focusing on these additional health traits for maximizing profitability. Okay, that's interesting, Rebecca. And can I have a question? What is CDCB? So I think some audience still don't know what's the difference between CDCB and Zoetis. Yeah, that's a really good question. So CDCB stands for the Council on Dairy Cattle Breeding, and they are the official organization in the US that oversees all of the dairy cattle genetic evaluations, so the dairy cattle breeding. And they work together with the United States Department of Agriculture in creating those genetic evaluations and doing all of the background for the genetic evaluations. And those have been the historical evaluations that have been available. The additional traits that are now included or able to be tested for have been developed by Zoetis. And so many of the animals that are in both the Zoetis evaluation and the CDCB evaluation, they will be the same animals. But Zoetis, as a private organization, is doing additional research on some other traits that have not yet been examined by CDCB. Okay. So it's a separate organization. All of the Zoetis evaluations include the official CDCB evaluation, but then there's additional traits that are being evaluated, and we see value in providing that additional information to our customers.
ask some question Yes, excellent. for the to select the bull in the farm? I think by the information is more precisely in terms of the metabolic disease, mastitis, metritis, something like is more precisely than CDBC trait, right? Yeah, so what it does is it gives us a second evaluation, and we can look at that in just a minute as well. So CDCB is evaluating those same traits, and now it gives us a second evaluation as well so that we can get a bigger picture. Whenever we're doing genetic evaluations, we're trying to get an idea of what we'll see in the next generation. And the more information we can have, the better it is. And that's why we focus so much on using the Zoetis traits as well. Yes. One more question. Not question, just comment. From your first slide, I think for the double train milk production, something like that, for this dairy industry, it's go the same way. I mean, in US, the farm number is decreased, right? But the milk production is still grow up. Yeah. This happen everywhere. I think even in Europe, Yes. in Asia, in Thailand also now, the small farm they fade out from the industry, the medium-sized farm, and the owner have more educated, more educated farmer. They continue to, that is very important because they want to use the good genetic to improve to improve their cows. Yeah. So I think this is the same trend. So Yes. but from your information, I'm amazing that somatic cell, let's say mastitis, for the next generation of Holstein, they will have a mastitis tolerance more and more, right? Yes. By your information, that is very wonderful. Yes. I think. Yep. And that's been something that we've really been focusing on as a company as well. And so that's actually kind of the next topic that I was going to be sharing a little bit more about is our investment for the future. And so what we've really been trying to invest in is reducing mastitis and having higher milk quality. And so we see around the world that our customers are very concerned about this because it's one of the most costly diseases for dairy cattle. And producers don't want mastitis because what happens is they have to throw away milk. And so for every case of mastitis, it will cost a producer in US dollars somewhere between $128 and $440. And this is because of losses in milk yield. So the cow, when she gets mastitis, her production at the time of mastitis is lower and has to be thrown away, but it also impacts her entire lactation, and there's less production for her whole lactation. There's also the costs associated with treating the animal for the veterinarian costs and the antibiotics. Many animals that are sold, it's because they've had mastitis. And that this cost of selling the animals when they're younger than ideal means that you get less production over their lifetime. So there's a cost associated with that. With the milk that has to be discarded because there's antibiotics in it. And it's extra work to have a cow with mastitis. The farmer is paying for extra labor. So this is definitely something that we've been paying a lot of attention to. And what's really important for us as producers to remember is that the consumers of our products are always watching.
and they care a lot about animal welfare. We don't want sick animals, and the consumers are concerned about sick animals as well. So we want to have very healthy animals, and consumers are also interested in the safety of their food. So for these reasons, we've really focused on improving animal health. And as we were just talking about, there's the two different evaluation systems. So there's the Zoetis wellness traits and the CDCB health and wellness traits. And the reason that I show this here, it's not so important to remember what each of these traits are, but what I really want to emphasize is that Worldwide Sires is investing in testing our bulls on both of the systems and publishing all of this information because we know that it's important to farmers. And so the only way to get all of these different evaluations for lameness and the additional cow health traits is by testing through Zoetis. So that's why we've made that additional investment. And coming in April, one of the things that I'm really excited about is we're going to have a new designation for bulls who are mastitis resistant pros. So this means that their daughters will be expected to have very low somatic cell count and that they will have positive values for both the CDCB mastitis trait and the Zoetis mastitis trait. So we can be very confident that their daughters will be healthier and more able to resist mastitis. So I'm really excited about this and really appreciate the effort and investment that's been made by Worldwide Sires over the last few years to really strengthen this offering from our genetic portfolio. โอเค จริงๆคือเข้าใจมาตลอดว่าเต้านมอักเสบเกิดจากการจัดการแต่ว่ามันมีเรื่องพันธุกรรมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยใช่ไหมคะ ใช่ครับทางคุณรีเบคก้าเองก็เน้นย้ำว่าในการเลี้ยงโคนมเนี่ยให้ได้กำไรสูงสุดนะครับก็คือมันไม่ได้มาจากแค่พันธุกรรมอย่างเดียวแต่ว่ามาจากการจัดการด้วยนะครับก็คือต้องมีทั้งสองอย่างที่ดีร่วมกัน Rebecca, I have a question that what about the trend in Thailand or Southeast Asia of the bull genetic? Yeah. So this is one that I think is really applicable, and it really ties in with what Dr. Veris was saying earlier, in that the trend all over the world is very similar. And so we see the emphasis on health being similar all over the world. We see the emphasis on improved profitability per cow similar all over the world, and more business-minded farmers. But one of the things that we've noticed that is unique for Thailand and for Southeast Asia is the need for animals that have improved heat tolerance. And so what we've been doing in listening to you as our distributor in Thailand for the last couple of years and to our other markets, especially in Southeast Asia, is saying how do we find bulls and genetics who have a higher amount of heat tolerance? And what we did was we identified a bull who his name is Slick Gator Lone Ranger, and he was bred at the University of Florida, and he has the slick gene. And what that means is that he has a very short hair coat. And if we have animals with shorter hair, they have an increased level of heat tolerance. And Florida in the United States would have a climate very similar to Thailand with high humidity, high heat. And so this is a great place to test that. And what's exciting is even though genetics take time to develop, we have to breed the cow, we have to get the calf raised. We have two new bulls who just started in
semen production this month, and so they will be available in Thailand to help us to support the needs of the Thai farmers with having animals that are higher for heat tolerance. And the good news as well is that this slick gene is a dominant trait. And so we can expect that it will be transmitted more quickly because it's dominant, and we can make faster progress as a result. Oh, that's great. Rebecca, may I ask a question for the Gator Ranger? He's a homozygous slick gene, right? Yes, so he is. The current bulls that we have available, because they were used on females that did not have the slick gene, they are on the two new bulls are only heterozygous. So 50% of their daughters will be with the short hair coat. But we are already making grandsons because these two bulls had daughters as well, or not had sisters, sorry. So we're already doing crossing and different lines to start making the homozygous, because then we know that with the homozygous, we'll have 100% with a short hair coat. So we're a couple years out from having the homozygous, but we're moving in the right direction, and it's exciting that we're making some progress. Yes, that's a good news for the, I think, for the dairy farmer in tropical area, right? Yeah. For the slick gene, they have a short hair, so they have a heat tolerance, right? But for the milk production and the health, let's say for the somatic cell mastitis tolerance, do this bull have three in one? Yeah, so they Something will like that? have the evaluation for all of those traits, and we're using these bulls on the very best females, some of our highest ranking females for those traits, for the improving the health, for low somatic cell, for high productive life, so that we get the best combination with both the heat tolerance, and we don't want to go backwards genetically. We want to keep making that genetic progress. Because as I heard some, they have the bull that the heat tolerance, like a Senegal bull, something like that, heat tolerance, but there is a beef breed. So mostly if the cow or if the cow has a heat tolerance, they have the low production mostly. But in your case for this for you Gator Ranger, so they have both heat tolerance and increased milk production. So what time when is available in Thailand? So these bulls will be coming in the next month. Next month? They're producing semen right now, and the semen has to be qualified for export, and they should be arriving in Thailand hopefully within the next month, but for sure before April proves. ผมขอเสริมนิดนึงครับผมขอเสริมนิดนึงพอดีวัวตัวเนี้ยพออยากจะขยายคำว่าสลิกยีนิดนึงนะครับเพื่อให้ท่านผู้ชมหรือเกษตรกรได้เข้าใจสลิกยีเนี่ยก็คือเป็นลักษณะยีนขนสั้นนะครับขันวัวนมเนี่ยถ้าเราสังเกตดูให้ดีเนี่ยถ้าเป็นวัวที่มียีนขนสั้นเนี่ยขนมันจะสั้นและเกรียนเพราะขนลักษณะนี้มันจะไม่อมความร้อนมันทำให้วัวนี่มีคุณสมบัติในการต้านทานความร้อนได้ดีขึ้นนะครับซึ่งเบเนฟิตของสลิกยีนของเบอร์ไวไซต์ตัวนี้ที่ผมมองเนี่ยคือแต่เดิมเนี่ยเราต้องพยายามเอาสลิกยีนจากวัวเนื้อมาผสมวัวนมเพื่อที่จะสร้างพันธุ์แท้ขึ้นมาแต่ของเบอร์ไวไซต์เนี่ยมีวัวนมพันธุ์แท้ซึ่งเป็นโฮโมไซกัสสลิกยีนเลยอันนี้ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นมากนะครับซึ่งผมคิดว่าตัวนี้จะเป็นประโยชน์มากกับอุตสาหกรรมโคนมบ้านเราครับผมพี่หมอหนุ่มครับช่วยขยายความคำว่า homozygous slick gene หน่อยครับว่าไอ้ homozygous ที่เป็น dominant เนี่ยมันมีข้อดียังไงบ้างครับสลิกยีนจะมี2แบบคือ homozygous กับ heterozygous นะครับก็ homozygous คือเหมือนพันธุ์แท้เพราะถ้าเกิด homozygous เนี่ยไปผสมกับแม่วัวที่เป็น heterozygous เนี่ยนะครับ
ก็มีโอกาสได้ลูกวัวที่เป็นโฮโมไซกัสแล้วก็เฮเทโรไซกัสนะครับก็คือยีนจะมี2เป็นคู่ใช่ไหมถ้ามียีนเซลิกยีนทั้งคู่เรียกว่าโฮโมไซกัสถ้ายีนอันนึงเป็นเซลิกยีนอีกอันนึงไม่ใช่เรียกเฮเทโรไซกัสนะครับประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพ่อเป็นโฮโมไซกัสแล้วไปผสมกับบัวเกษตรกรที่ไม่มีเซลิกยีนเลยเนี่ยลูกเกิดมาก็จะเป็นเฮเทโรไซกัสทั้งหมดซึ่งลูกที่เกิดมาเป็นเฮเทโรไซกัสเนี่ยก็จะมียีนขนสั้นด้วยซึ่งตรงนี้มันอย่างที่เรเบคก้าพูดคือมันจะเขาเรียกว่ามันส่งผลได้เร็วมากนะครับในการที่จะพัฒนาวัวโอเคค่ะนั้นขอไปที่คำถามข้อถัดไปนะคะก็จะขอถามในฐานะที่แบบเป็นคนไม่มีประสบการณ์ในการเลือกน้ำเชื้อคือน้ำเชื้อทราบมาว่ามีหลายตัวใช่ไหมคะที่น่าสนใจแล้วถ้าเราเป็นคนไม่มีประสบการณ์ควรจะดูจากอะไรคะRebecca I have a question like what if I am an inexperienced farmer and I don't know like which semen would be good for my cow so what indexes or genetic trait or I don't know what should I consider when I have to select semen? Yeah, that's a really good question because when we look at the genetic evaluations, there are so many numbers. And I've been working in genetics my whole life, and there's still always new traits being added, and it can be overwhelming. So what I always suggest is look at traits or indexes that are including the things that are important to you. And especially as we've talked about and as we think about the future, things like health are going to be increasingly important. And so one of the indexes that we really recommend and that I feel very strongly about is the herd health profit index. And this is one of our focuses of genetic selection at Worldwide Sires. So as we're considering which bulls need to be coming into the program, we're really looking at this health index. And we feel that we need to have a heavy focus on wellness. And so in this index, we can see that there's a 27% emphasis on the health of the animals and on their wellness. And the reason that we created this index is because the current indexes available from the industry, like TPI or net merit, only have about a 5% weighting on somatic cell score and mastitis resistance. And so we really feel like this, having a quarter of the weight on the animal's health is necessary. And this really aligns well. We see that in both the DWP dollar index and in the herd health index. And so these are the only two indexes that put such a big weighting on the value of reducing somatic cell and reducing mastitis. The additional benefit of using the Dairy Wellness Profit Index, which is created by Zoetis, is that there's a weighting on calf health. Now, if we don't have the Zoetis traits available to us, then we can't put this weighting on calf health, but we can put a bigger weight on mastitis resistance and on cow health. And if you look at the other indexes that are currently available, if those are working for you, that's fine. I don't want to be negative about the other indexes because they have done us a lot of good for many years. But as we think about what are we going to need in the future, what does my herd need to be profitable in the future? And what I see the global demand being for is for healthier animals. And these two indexes, Dairy Wellness Profit and the new Herd Health Profit, which is going to be available in April, those two give the emphasis on health in addition to improving production and improving fertility, because we know that
without a healthy cow, production isn't going to be as high. And so that's what we're really trying to improve and emphasize. But what we recognize is that some of our competitors have not invested in testing their animals with Zoetis. And because we have, without an index that doesn't use the Zoetis traits, we can't compare against them. So we created the herd health profit index to put a heavy weighting on the CDCB health traits and wellness traits. But that index cannot use the Zoetis traits because it's allowing us to compete with the competitors that don't have the Zoetis evaluation. So we still very strongly believe in the Zoetis evaluation. We are very big supporters of the additional value that comes from DWP and the calf health, but recognizing that not everyone has that information available. Everyone does have the CDCB information available. So by creating this index that just uses the CDCB evaluation and has a heavier weight on health, we can keep moving our customers into creating cows that are healthier using either of those indexes. But anyway, in myself, I still believe in daily wellness profit. I do Right? too. And that's the one that I really focus on because, like you said, it's more precision. It has been economically validated, so I have a lot of faith in that. And they have, within Dairy Wellness Profit, we know we can make progress for calf health. And that's the only current genetic evaluation for reducing calf scours, for reducing calf respiratory problems. And we know that our calves are our next generation. That's So right. we really Correct. want to improve that. So Right. I really encourage DWP dollars whenever possible. I'm 100% agree. โอเคครับ ก็คือใช้ค่า DWP ใช่ครับก็คือค่า DWP ดอลลาร์หรือว่าDairy Wellness Profit ดอลลาร์นี่ก็คือค่าดัชนีกำไรจากความเป็นโคนมที่ดีนะครับก็ถ้าอย่างนั้นเนี่ยแซมตอนนี้เนี่ยคือน้องลุงก็คือน่าจะดูเป็นแล้วล่ะว่าในการเลือกกันเชื้อเนี่ยต้องดูที่ค่าอะไรแต่ว่าต้องย้ำว่าค่านี้เนี่ยมีเฉพาะของบางบริษัทเพราะว่าทางคุณรีเบคก้าเองก็แจ้งว่ามันมีค่าใช้จ่ายในการตรวจเพิ่มเติมแต่ว่าแต่เราก็ได้อัปเดตว่าในเดือนเมษายนนี้จะมีค่าใหม่ออกมาคือค่า HHP คือค่าWhole Steam Health Profit นะครับ Profit ครับ ใช่ครับก็เดี๋ยวหลังจากเดือนเมษายนนี้เราก็จะมีค่าใหม่ให้ดูเพิ่มเติมนะครับแต่ก็ย้ำว่าณตอนนี้คือให้ดูค่า DWP ดอลลาร์ไปก่อนครับผมเสริมนิดนึงครับสมัยก่อนแต่การปรับปรุงพันธุ์เน้นแต่ผลผลิตอย่างเดียวเน้นแต่การผลผลิตนมอย่างเดียวให้ได้นมมากโดยไม่ได้คำนึงถึงเรื่องความทนทานของบัวของแม่วัวซึ่งหลังจากเลี้ยงไประยะนึงก็ค้นพบว่าวัวขาวดำเนี่ยมันเริ่มมีความทนทานน้อยลงแต่นมมากขึ้นมีเปอร์เซ็นต์การฆ่าทิ้งเยอะขึ้นนักเจเนติกก็เลยเริ่มหันเหทิศทางมาปรับปรุงเพิ่มความสำคัญในเรื่องของความทนทานมากขึ้นนะครับซึ่งไอ้ตัวค่า daily wellness profit อันนี้ผมว่าเป็นค่าที่ซึ่งจริงบริษัทร้อนมาได้ 2-3 ปีแล้วจากที่เราได้ขายของเขาเนี่ยเป็นค่าที่ใช้ได้และมีประโยชน์นะครับส่วนค่าใหม่อันนี้ที่เขาบอกก็คือทำมาเพื่อที่จะมาเปรียบเทียบกับคนอื่นเพราะว่าบริษัทอื่นเนี่ยไม่ยอมลงทุนในการตรวจไม่ยอมลงทุนในการตรวจของ Zoetis นะครับ Before you answer the next question I want to share the pain point of the Thai farmer just give you some idea for the briefly I think in Thailand not only Thailand but in tropical area the problem is the main problem is the climate. It's a tropical climate. The tropical climate create two things that's very important. The first thing is they decrease feed intake of the animal, right? And in the tropical climate, another thing is we
we don't have the good lavage for the animal. So in my idea, the tropical climate can create the heat stress, and the cow cannot eat much. They malnutrition, something like that, and those things will create another problem like infertility, right? Infertility cows, like mastitis, metabolic disease, lameness, many problems. Mm-hmm. That is a pain point of the Thai farmer now. I think that bull, the bull that can improve those kind of things, those type of things. Yeah. So I would like you to recommend the bull that you think that match or to can overcome the problem in this area, something like that. Yeah, no, I would be happy to do that. And I think the great thing that Worldwide Sires does all over the world is work with local distributors, and often, like in this case, we are working with you and you're also having your own farms. So the bulls that are being imported into Thailand are so focused on what is going to help improve those things. And so with each bull and group of bulls that we import, we're always looking for how can we make more progress genetically to support the Thai farmers. And so I've got a few bulls that I think will really help with that. And I just listed them alphabetically. So it's not like there's something special about the first bull over the last bull. I'm doing them alphabetically today. But one of the bulls to emphasize is a bull named Excel Force. And you're going to see for each of these bulls that I highlight today, they are all positive for DWP dollars. So this is an index that I said I really believe in, and all of these bulls have positive DWP dollar values. So they're going to increase the dairy wellness profit for their daughters. One of the things that you mentioned with being a pain point is having decreased production because of lack of roughage being consumed, and also lower fertility. And XL Force is a bull who his daughters are well above average for PTA milk. They're above that base population that we talked about earlier by 1,534 pounds of milk. So he's a very high milk improver. And this, the bulls in the US are having to perform in all different types of environments, including some that are hot and humid. So we can be confident that this bull will help to improve production. And what's really interesting about him is he is also positive for daughter fertility, which is the fertility index. Often when cows have higher production, the fertility decreases because they're under more stress. But genetically, we can turn that trend around. And Excel Force is a bull that will have daughters that are both high producing and highly fertile. Another bull that will help to improve genetics for some different traits is a bull called All-Star. And he is one of the highest bulls that's proven with DWP dollars. And what we see here as well is he's very high for wellness trait dollars. And so what we can see as we look at his wellness traits, they're all very much in the positive direction. And he will be in April, when we have the new Mastitis Resistance Pro designation. He is a bull that will fit that designation. And the great news is
you've already found him. He's already available for you in Thailand, and you can start making that progress on things like mastitis resistance now. And we know that cows that are under heat stress, they have less resistance to disease. So he's a bull that can help with something like mastitis resistance and reducing somatic cell score. Another bull that's quite interesting and a little bit different in regards to what he offers genetically is Guru. And he's also very high for DWP. He's 532 for DWP. And what's quite interesting about him is he's very positive for fat percent. And that's something that we mentioned earlier as being a trend around the world with having a greater demand for fat in the milk. And specifically here in Thailand, so he adds value that way. And something that we didn't really talk about today, but we recognize as continuing to be important is bulls that will improve the functional type traits. And Guru is a bull that for farms that maybe there's some problems with the cow's udders, maybe they need to have stronger udder attachments or more close teat placement, Guru will really help to improve that. He is positive for udder composite. And so we would really expect to see good udders and able to, produce and last for a long time in that conformation. The next bull is Honeybee, and he's a bull that is what we call a farmer satisfaction bull. So he's 300 for DWP, but he has over 15,000 daughters in his production proof. And especially today in the age of genomics, where we see bulls changing very quickly because there's always new bulls coming, to have 15,000 daughters is really impressive. And so this means that farmers are very satisfied with the daughters and they use this bull over and over again. Another thing that's unique about him is he's 1.6 for sire calving ease. And what that means is that he can be used very easily on heifers because the breed average is 2.2, which is very low. We've improved calving ability very much in Holsteins. But if you have some concerns about what bull to use on heifers, Honeybee is an excellent option. The other thing that we see as a need for the Holstein breed is to have cows that have more strength. So we don't want to increase their stature necessarily because we don't need cows that are taller, but stronger cows tend to have higher productive life. And so he's a bull that when we look at his linear evaluation, we see more strength than stature, and that's a really nice combination. And then the final bull is Marty, and he's a bull that has sexed semen available. So if you're really needing to increase the number of heifers on the farm, Marty has sexed semen, and there's a 90% chance with this semen of getting a heifer as opposed to only 50% if you're using regular semen. So again, positive for net merit, also for DWP, like we've said, is our big focus. And he's a bull who will improve production as well. So if you're getting more heifers, you would hope that they can produce higher amounts. And he'll definitely bring that to the table. So a really nice variety of bulls depending on what your focus is. So with Marty, he's a bull that we have sexed the semen. The semen has gone through a process to remove the majority of the male sperm. And so it's over 90% female sperm in the semen straw. And so we will guarantee that over the population, you'll get 90% heifers. Now, there are times where the first calf that's born is one of the 10%, and
there's a male, and it can be very disappointing if you're expecting females. But when you look over the course of time, there will be 90% females from the sex semen. ถ้าเกิดว่าทางน้องนุ่งเองนะครับก็คือต้องการที่จะเลือกน้ำเชื้อคือจริงๆน้ำเชื้อที่ทางคุณเบคก้ากล่าวถึงทั้ง5ตัวรวมถึงน้ำเชื้อที่ทางบริษัท CPF นำเข้ามาจากทางบริษัท Worldwide Science เนี่ยก็เรียกว่าจริงๆทุกตัวเป็นน้ำเชื้อที่เรียกว่ามีค่าที่สูงแล้วแต่ละตัวจะมีจุดเด่นที่มันต่างกันคือเพื่อให้ทางเกษตรกรนะครับสามารถไปเลือกได้ว่าอยากจะปรับปรุงพันธุกรรมโคนมในฟาร์มตัวเองให้เป็นไปในทิศทางไหนตัวอย่างเช่นที่ฟาร์มมีปัญหาเรื่องของต้นระบบอักเสบบ่อยเจอบ่อยถึงแม้ว่าเราจะมีการจัดการที่ดีแล้วก็ยังเจออยู่ตรงนี้ก็คือตัวน้ำเชื้อที่มีค่าความสามารถในการป้องกันต้นระบบอักเสบเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจในการที่จะเข้าไปใช้ในฟาร์มครับครับผมขอแชร์หมอชัยกับลุงนิดหนึ่งครับคือผมมองว่า first start เนี่ยมันต้องเริ่มที่ genetic ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เหมือนโครงสร้างของวัวเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกวัวที่ได้ criteria ที่เราต้องการก่อนเช่นโอเคทนทานต่อต้นอักเสบทนทานต่อโรค metabolic disease ทนทานต่อขาเจ็บอันนี้อันดับแรกเราต้องเลือก genetic ของวัวก่อนเสร็จแล้วเนี่ยเราค่อยใช้การจัดการแล้วก็อาหารการจัดการเนี่ยเข้าไปสนับสนุนอีกทีหนึ่งอย่างที่รีเบคก้าบอกแล้วท้ายสุดมันออกมาเป็นฟีโนไทป์ใช่ไหมครับก็คือการจัดการบวกเจเนติกก็จะกลายเป็นฟีโนไทป์คือสิ่งที่แสดงให้เห็นบัวก็จะแข็งแรงนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าพื้นฐานอันดับแรกคือเราต้องมาเริ่มที่เจเนติกนะครับครับผม And Rebecca, lastly, anything else you might like to share with Thai dairy farmers? Yeah, thank you. Well, first, I just want to say thank you for having me, and I'm excited. I was hoping to come to Thailand in the last year, but this is the next best thing to be able to talk this way. And what I think is so great is that the industry all around the world, we're seeing the same things happening. And I just really encourage the Thai dairy farmers to keep investing in the future, because it's those farms that are investing in their future that are going to be part of that population that is still here in the future. Without investment, we all start to go downhill. And so the focus for the Thai farmers, just remembering that this is a business and we have to be looking at what are the different opportunities. And one of those opportunities is to keep improving genetics. That's a small investment that will have big returns in the future. And also encourage you to listen to the local teams and experts and keep learning. Anytime we stop learning is when we start to stagnate, and it's easier to slide backwards than to move ahead. And so opportunities like this, I'm just so happy to be a part of and appreciate all of the work that's been done and being here with Farm Talk and CP Dairies, and so that we can all keep learning together. Thank you for inviting Farm Talk แล้วทางพี่หมอหนึ่งมีอะไรอยากจะฝากถึงกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมบ้างครับครับก็จากที่ได้ฟังรีเบคก้าสรุปเนี่ยผมก็มองคล้ายๆกันนะครับก็คือว่าการลงทุนทางจีเนติกเนี่ยถึงเป็นการลงทุนที่มีความจำเป็นนะครับเพื่อความยั่งยืนของอาชีพการเลี้ยงโคนมในอนาคตเพราะเราต้องทราบว่าในอนาคตเนี่ยยิ่งในภาวะโควิดเนี่ยมันมีอุปสรรคมากมายการเลี้ยงโคนมก็จะมีเขาเรียกว่ามีความยุ่งยากอุปสรรคมากขึ้นต้นทุนอาหารอาจจะสูงขึ้นต้นทุนค่าใช้จ่ายสูงขึ้นต่างๆสิ่งที่จะทำให้เกษตรกรอยู่รอดได้ก็คือวัวที่ให้ผลผลิตที่ดีเพราะว่าวัวที่ให้ผลผลิตที่ดีแล้วก็ทนโรคเนี่ยมันจะทำให้ต้นทุนการผลิตนมเนี่ยลดลงนะครับผมมองว่าการลงทุนทางจีเนติกเนี่ยเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าแล้วมันก็ส่งผลให้เราในระยะยาวเป็นความยั่งยืนครับผมขอบคุณครับขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะครับวันนี้ก็คือเป็นเกียรติกับเรามากเลยนะคะก็it's been an honor today to have both of you with us, Dr. Virit and Rebecca.
So thank you so much for joining us, for joining Farm Talk. And hope to see you on the next session because I believe Rebecca will have a lot more to talk with us. It's always so much more fun to talk in person, but this is such an honor to be able to be there today. And I just really commend you for all the work that you're doing to keep your customers and the people in the industry in Thailand informed. Thank you Rebecca Thank you so much, Rebecca. Okay. Thank you. Okay. Thank you for inviting me. ค่ะพี่ชัยเมื่อสักครู่เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเลือกน้ำเชื้อโคนะคะจะคัดเลือกน้ำเชื้อตัวไหนยังไงดีนะคะซึ่งจริงๆแล้วเรามีน้ำเชื้อให้เลือกมากมายเลยใช่ไหมคะใช่ครับก็จริงๆแล้วเรามีน้ำเชื้อให้เลือกเยอะแต่ว่าวันนี้เนี่ยทางคุณเรเบคก้าเองก็คือได้ยกตัวอย่างมา5ตัวด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของExcel Force นะครับAll Star Guru Honey Bee แล้วก็ Marty ที่เป็นน้ำเชื้อคัดเพศครับจริงๆชื่อเขาน่ารักมากเลยAll Star ปุ๊บเรานึกถึงฟุตบอล ก็อยากจะซื้อตัวนี้ เป็นดาราดังเลยครับเป็น All Star ค่ะก็ทีนี้ถ้าเมื่อสักครู่ท่านไหนชมไม่ทันหรือว่าอยากจะย้อนกลับไปฟังเพิ่มเติมเกี่ยวกับรายละเอียดนะคะก็สามารถเข้าไปรับชมย้อนหลังได้นะคะที่ Facebook ของเรา CPF Feed ค่ะแล้วก็มีช่องทาง YouTube CPF Feed Solution นะคะและในส่วนของ Line Official Account นะคะเข้ามาติดตามกันได้ Search @CPF Feed นะคะและช่องทางสุดท้ายค่ะพลาดไม่ได้เลยช่องทางของเว็บไซต์ค่ะ www.cpffeedsolution.com ค่ะครับแล้วก็สำหรับท่านที่ชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับและถ้ามีเรื่องที่สนใจอยากให้ทางเราเนี่ยนำมาพูดคุยกันในรายการ Farm Talk ก็ส่งมาได้ทางคอมเมนต์แล้วก็ได้ทางข้อความนะครับนี่พิธีกรใหม่นะคะพิธีกรรับเชิญคล่องแคล่วมากแล้วก็มีถามนิดนึงว่าถ้าเกิดสนใจน้ำเชื้อ5ตัวที่คุณรีเบคก้าได้ยกตัวอย่างมาเมื่อสักครู่ค่ะจะสามารถหาซื้อได้ที่ไหนบ้างคะก็สามารถติดต่อได้ทางน้องพนักงานขายอาหารโคในพื้นที่นะครับแล้วก็และเรายังมีการจำหน่ายผ่านช่องทางออนไลน์นะครับทางเว็บไซต์ CPF Feed Solution นะครับสามารถสแกน QR Code หรือไม่ก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับแต่ถ้าติดต่อพนักงานก็จะได้ที่ปรึกษาด้วยนะคะอย่างนี้เลือกตัวไหนดีเพราะว่าข้ามเยอะหรือจริงๆถ้าเกิดถ้ามีคำถามก็คือส่งมาในกล่องข้อความได้ครับโอเคค่ะหรือว่ายังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้ EP นี้ได้นะคะถ้ามีใครสนใจนะคะค่ะและถ้าเกิดว่าสนใจนอกจากช่องทางที่ผ่านพนักงานในพื้นที่กับช่องทางออนไลน์แล้วหลังจากรายการนี้ใช่ไหมคะพี่ชัยใช่ครับเราจะมีแฟลชเซลนะครับน้ำเชื้อโคนมราคาพิเศษทั้งหมด7ตัวด้วยกันนะครับโดยที่เป็นราคาพิเศษจริงๆนะครับมีคละเพศ2ตัวแล้วก็คัดเพศ1ตัวและอีก4ตัวที่เหลือจากที่ทางคุณเรเบคก้าได้กล่าวไปเมื่อช่วงต้นรายการก็จะนำมาจำหน่ายในราคาพิเศษด้วยครับแต่ว่าต้องกระซิบนิดนึงว่าของเหลือน้อยมากมีจำนวนจำกัดต้องรีบตัดสินใจนิดนึงครับวันนี้นะคะห้ามพลาดนะคะต่อจาก Farm Talk นะคะก็มารีบจับจองน้ำเชื้อกันในรายการแฟลชเซลของเราต่อไปเลยนะคะก็สำหรับวันนี้ค่ะก็ต้องขอบคุณพิธีกรรับเชิญของเรานะคะพี่ชัยนะคะก็ที่ให้เกียรติมาเป็นพิธีกรรับเชิญเป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะเป็น specialist ด้านน้ำเชื้อให้กับเราค่ะแล้วก็กลับมาคุยเฟื่องเรื่องฟาร์มทุกเรื่องน่ารู้ในแวดวงปศุสัตว์กันได้ใหม่นะคะในEP ถัดไปค่ะและในวันนี้นะคะเรา2คนค่ะและรายการ Farm Talk ก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนและกลับมาพบกันใหม่ EP หน้านะคะสวัสดีค่ะสวัสดีครับ